Obotindi iga. Pole. Mwabe mwaberire egeka. Gose baria mwachete mapema. Enchara yatorire. Nenchara yabarire. Madam mbuya ore? Omanyete nkoroche buna emadam yaritayire gosoma. Mbuya ore? Nabo borabe mbuya ore? Naki ogoteba? Enka ng'ai? Nyamache. Onyete amate aria mwagacharire kare? Y'ekanisa? Onyamanyete? Ribiri nkorasome ore. Gokobwania riswali riria oro otanya goaka sibire ndaye nsoe, oborie agaswali akororo nkoe ebesa y'engori y'eng'ombe. Yeso nabwate abarokigwa kumi na mbili. Obamanyete abarokigwa baria ba Yeso? Nontebie buna aye mbatato rende boka. Mogaso bwansi nomorero. Kwananga nonya mbatato rende. Agokoro, mbura tetwa otaratoiraneria, mbura tenyirira. Yohana bono. Yakobo. Yakobo. John. Na Bono oete iga naende omonto. Ng'irane ng'eche koboria rinde. Ee. Sawa.